Yuri, nag-iisip ka na? Yeah! Beautiful eyes nga si Lynn. Beautiful eyes. Wow! Oh, sleep. Sleep na, sleep. Sleep na, sleep. Wow! Lynn, sleep na. Ay! Sleep na. Ah! Beautiful eyes, beautiful eyes, beautiful eyes. Beautiful eyes. Ah, galing mo. Hi. Hi. Hi ka. Hi. Hi. Hala, isip na naman, Cecily. Isip, ganda naman ang dress mo. Ganda ang dress mo kay ate yan. La, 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 la. Bye-bye. No, bye-bye.